Chapang teni lha ham, hilou ham, tile thusim ana ngaikhom kit u hite. Kum khat hi gojuh phat jong ahitan. Kum dang toh bang louvin, hiche kum a chun go hi ana ha juh lheh jengin, khosung a hin jong khosung mipite koima apotcha ngam le natong thei koima ana um pouvin ahi. Hitia amaho jong natong louva aum phat un, hapta khat hapta ni lang hi go hi chat ti umlouvin, go ana ju jingin ahile, khosung mipite jong ana toh nauva kon ache theilou, akon theilou, chule akijonto theilou, khosunga ana dimset uvin ahi. Hitichun, phat le nikho achal bang ahin, gojuhna jong hapta ni alhin jou, hapta thum alhin na ding, ni ni seh seh avat na hin, chunga gojuh jong ahung tangin, gojuh ahung phat dom phat in, khosung mipite jong akipah lheh jengun, athao anom thei lheh jengun ahi. Alangkhat a go achat thim vang a chun, khosunga koima natong thei aumpon. Gomal chu aphin thon, go ahat lou vangin natoh theina ahilou jeh in, khosung mipite chu ale chon kit tauvin ahi. Alangkhat a go le daikai a, phat cheh a go ajuh phat in, vadunga tui ho jong alen in, alangkhat a, ajing nikho ahin, golhang mi ni jong goma achat thim tah jeh in, amanin jong khosung gal ho a vadung ho tui aletna ve dinga, amani jong che ding ahin gel lhon in, aloipa chutoh chun khosung gal langa vadung umna lang chu ajon lhon tan ahi. Amanin jong vadung neo ho avet lhon jongle, tui alen thei lheh jengin, alangkhat a amani jong athanop lhon toh ahile, vadung len kakive le, hiche sanga nasa cheh in titin, amanin jong agal lang chu ajon bei lhon in, vadung letna umna lang chu ajon lhon tan ahi. Amun alhun lhon ahin, gal a patna chun ave lhon in ahile, vadunga tui chu alen lheh jengin, khatpan jong, Golpa, hiche lai mun jong tui nasatah a aletna ahile, anoi langa vadung le vadung akigop khomna khu kakive le, chule leimun jong pha nalai em, ahilouva ahile, leimun jong alhoh lhah ta em, gave hite tin, amani jong leimun umna langa vadung le vadung akijop khomna ve dinga chun, aum lhonna a kon ol ol a chun akum suh lhon in, vadung akijot tona lang chu ajon suh lhon in, amun aphah lhon ahin, gal a pat ave lhon in ahile, tui chu ana len lheh jengin, tui ana hat val le alet val jeh in, vadung pal galkaina dia lei kido jong tui chun ana lhoh lha tan ahi. Hichun amanin jong tui chu avet nom lhon jeh in, themkhat anai phei ve lhon in, aning jep ma kon tui le tui akitamatna, akigop khomna chu ave lhon in, chutia avet lhon laitah hin, khatpa chun vadung khat langpa chu aven ahile, vadung gal a ngel lah a kon mihem tahsa, akeng le akhut doh chu gal a pat ahin mun. Aman jong amumu a chun kidang asah toh ahile chomkhat chu ave den in, mihem ahi chu ahet chet phat in, aloipa koma, hiche khu mihem hilou ham, ngel lah a akeng lang le akhut lang doh khu tin, aloipa chu asapta thon ahile, aloipan jong agal lang lhon chu ave lhon in, hiche ngel lah a kon mihem tahsa, alu lang seh seh ngel in avu a, akeng le akhut pah ho ngel lah a pat ahung doh chu gal a pat amumu lhon in, amani jong akichat lhon toh ahile, ve sot lou chun aloipan jong Hilai a pat khosung lang del hitin, khosung mipite gahetsah ta hite. Ti chun amani jong vadung muna kon kino tah in, khosung lang chu ahin del tho lhon in, khosung alhai lhung lhon jou ahin, khosunga khosung mipite akou khom lhon in, in jouse chu achon lhon in, amanin jong vadung noi langa ngel lah a kon mihem tahsa amo lhon dan chu khosung mipite ahetsah phat un, amahon jong apetpet na chun gollhang tenin aseina lang chu ajon suh un, khosung mipiten jong vadung kalkaina dinga lei kidonna mun aphah pha un, gollhang tenin jong amuna lang chu akoh lhon in, khosung mipite chu avetsah tauvin ahile, ngel lah a pat mihem tahsa ahin galmu mu un, amahon jong chomkhat chu ave den un, khosung mipiten jong, eiho khosung mipite ihiu ham, khosunga koi kiholmo a ium jing uvem tin akidongto lah lah un ahile, alah uva nupi khat chun gal a pat mihem tahsa amu u chu aven, achate toh kilou asah thim phat in, aman jong khosung mipite jah a chun atahsa amaisu ho hoitah a ngel in achup tah jeh chun, amahon jong ahethei pouvin, nupi nun jong, ahipoi, kachate ni hi jan hi go achat jou a chun kapute in langa kache ding ahi tin, amani hi tuchan a ahung kile naipoi. Kachate ni jong apute in a um den dinga kaginmo jeh in, hichan chu kana hol ta ahin, apute in langa ache lhon lou le kachate ni hi dinga kaginmo e, khosung mipiten lungset tah in neivetpi un atin, nupi nu chu atao tan ahile khosung mipiten jong nupi nu jah a chun agal langa tui aletna bana ngel lah a kon mihem tahsa amu u chu avet le, vadung apal galkai thei lou jeh un, amahon jong gavet ding chu ahi thei lou jeh in aumnauva kon tun lah tui akipal thei naipon. Nikho ahung phatna, tui ahung lhomdom phat le bou vadung hi kigalkai thei ding ahin, hijeh chun eihon jong ipi ba ilo diu ham, vadung tui alhom phat ingah diu ahitai tin, khosung mipiten jong amuna kona avetna ti tailou upai dang anei lou jeh un, khosung langa ahung kinungle un, nupi nu vang alunggel a achate ni ahi khah le tin, alungthim akicholdo thei lou phat in, aman jong khosung gal langa apute khosung lang chu ajon phei in, achate ni chu agave tan ahile, apute in a che lhon chu aputen in a ahung kha lhon poi tin, nupi nu ahin seipeh phat un, nupi nun jong achate ni gammang sunga tham ve a ache lhon ding chu ahin gingmon. Vadung ninga amu u chu koima dang hilou ding, achate ni hi dinga ahin ginmo phat in, alunggel anom thei tapon, ama jong achate ni hi dinga hilou ding ham, hetnomna chu anei lheh jing tan ahi. Khosung langa ahung kinunglen, aman jong ajing ahin nikho phat jouvin, khosung mipite jah a chun, aman jong, khosung mipite nei kithopi un, vadung gal a imu u chu kachate ni hi teitei inte, apute in lang kahol le la kamu jou pon, khosung mipite nei kithopi un tin, khosung mipite koma panpina athum phat in, khosunga gollhang ho le lamkai ho le khosung mipiten jong thil umdan ma dih thei asah lou toh ahile, vadung agalkai thei lou jeh uva, thilong jong gal a pat amo vet tho jeng u chu dih thei asah lou phat un, amahon jong alampi agelna ding le vadunga tui lhomdom tam ti khosung mipiten ahet nom jeh un, khosunga pat vadung umna lang ajon phei un, vadung mun chu ave un ahile, nidang sanga chun Tui chu ana lhom lheh jeng tan, alangkhat a amahon jong mihem in gah palbu thei ding banga ahilou jeh in, kho sunga gollhang ahat jep khat le tui ana pal them khat amahon jong akoudoh un. Achung langa pat khao abo un. Khao abo chu aman jong atu in, vadung tui chu ahin pal tan ahile, gollhang pan jong anahna a chun vadung ahin galkai in, amahon jong khao chu vadung akikah le akikah a chun akhit to un. Mi phabep pi chun vadung chu ahin galkai tauvin ahi. Agalkai jouvun gal a pat ngel lah a mihem tahsa amu nau chu ajon phei un. Amahon jong koi ahi ahet chet theilou jeh un, ngel ho chu ahin khutdoh un. Mihem tahsa chu ahin ladoh un ahile, mihem tahsa ahin ladoh toh kitoh in, chapang ahi chu ahin he un. Ngel lah a amu u chu nupi nun agel bangin, achapa alen jopa chu ana hin. Khosung mipiten jong atahsa u ngel dia kon ahin ladoh ding kon un, akeng jep ma chun asopipa tahsa chu ahin mudoh tauvin ahi. Hichun gollhang ho le achat gangthei hon jong asopipa tahsa ngel dia chun ahin le khutdoh kit un. Ani lhona ahin khutdoh jou phat un, anu jong achate ni gal a pat atahsa thisa a ngel di ho lah a kon ahin khutdoh doh uva chun apona val in, amun a chun akap lha den tan ahi. Hichun gollhang ho sese mi phabep pin jong khao a kon a chun chapang teni tahsa chu ahin ladoh tauvin ahi. Hichun khosung mipiten jong chapang teni tahsa chu ave un ahile, tui a kon athi hitah jeh chun atahsa chu adang dehduh in, thisan neilou bangin atahsa ho avot lha jengin, khosung mipiten jong amani athi dan chu thi pha ama thi ahilou jeh in, khosung mipite kihouna anei un. Alangkhat a amahon jong chapang ma ahi nalai jeh un, khosunga pulut ching u hite tin, gollhang hon jong chapang teni tahsa chu khosung langa ahin puphei un. Nupi nu te in a chun apulut paipai tauvin ahi. Jan a chun chapang teni tahsa chu khosung mipiten ahin toupi un. Khosung alhut tah vang un, khosung mipiten thidah kiti ajep pouvin ahi. Alangkhat a khosung mipiten jong chapang teni hi thangvei a ache lhonna a vadung galkaina lei chu ana um nalai jeh a, amani hi galkai ahung kile lang lhon a, tui in ana kholhah kha ahitah jeh a, amani jong jotna ding le chena ding lampi anei lhon lou phat a, vadung chu ahin palchop jeng hidinga agingmo un. Abang chun go phabep pi ajuh tah jeh a, lei chung ahin jot lhonna a, amanin lei chu chah jou louva kitang lhah a, vadung in alhoh mang paipai hidinga agingmo un. Abangin asei chu chom cheh ahi jeng un ahi. Khosung mipiten jong chapang teni tahsa chu nikhat val lang ana um tah jeh in, atahsa jong anam thim tan. Hijongle atahsa alahdoh bep mo ahi jeh un, khosung mipiten jong ajan jan a vui ding nommo asah jeh un, jan chu tokhovah pi dinga ahin khel lhah un. Khosung mipiten jong jan a hin ahin toupi jing tauvin ahile, jan sot nunga hin khosung sah langa bel kikoi chu ahung kijep in, thidah akijep bang khun bel chu ahung kijep tan ahi. Bel akijep gin, thilong toupi ho le khosung mipiten ajah jah un, kidang asa soh kei un, thilong toupi in a um hon jong, iti ahile khosung mipiten bel hi jep ging lou dinga kisei, tun ahin jep poh teitei uve. Amani hi thiseh a thi ahi toh kilhon a chapang ahi jeh a, khosung hi kilhut hamham ahin. Tun bel jong kivo ging louva, kon tutah a ahin vo ahitem tin, lamkai ho le thilong topi a um ho akihou khom un. Hichun amahon jong houin chowkidar a pangpa chu akoudoh un. Koi ahitadem, nangin najep ding bou ahin, tua bel kijep mo koi ham, cheleng kave in tin, khosunga lamkai ho chun houin chowkidar pa chu asol un. Chowkidar pan jong bel akijep poh gin alang chu ajon tou tan ahi. Hichun khosung mipite thilong topi a um hon jong in cheh a aumnauva kon khosung sah langa bel akijep gin chu aja jing un. Alangkhat na chowkidar pa apotdohna chomkhat jouva hin bel akijep gin chu ahung thip chen in, khosung mipiten jong chowkidar pa in agavetna a kon ajep poh u chu koi ahi ahetdoh a, a in le pui ahi dinga aginmo jeh un, amaho jong thilong chu ahin topi jing un. Ahinla khosung mipite koiman vang thilong atopi nauva kon lenkhom jong abol pouvin, thilong atopi chakhat seh chu abol uvin ahi. Amaho jong chomkhat tobang aum lhah jouvun, chowkidar pu jong thih in langa ahung kinungle mong mong tapon. Phat sotpi angah jouva hin bel chu athah a ahung kijep poh kit tan ahi. Bel akijep gin chu angai un. Bel jong thum vei akijep poh jouva hin achaina pen dinga kinon jel a chun nih vei chu akijep ben, akijep jouva chun athip chet tan ahi. Hiche bel gin chu ajah jah un khosung mipite koima alungdong lou um pouvin. Khosung mipite alah uva thilong topi a pang, chapang teni tahsa mudoh a pang, gollhang teni chu khosunga lamkai hon jong asol un. Chuin lang bel jep khu koi ham, chule chowkidar pa jong hoilang asuh pai pai ham gave lhon in tin, gollhang teni jong thih in a kona akipatdoh lhon in, khosung sah langa bel akikoina lang chu ajon lhon tan ahi. Hitichun amanin jong khosung sah langa lhangdunga bel kikhaina mun aphah ding kon lhon ahin, gal a pat na chun ave lhon in ahile, bel akikhaina noiya chun chapang mi ni adin lhon tobang a chun amun, amanin jong hoitah a avet lhon le koi ahi ahechen lhon pon, amani jong lungdong tah a chun ol ol a kino thim tah in anailut lhon in, lhangdung akaldoh lhon jouvin gal a pat na chun bel kikhaina noi chu ave kit lhon tan ahile, bel akikhaina noiya chapang mi ni amu chu amu lhon tapon. Agal jep chu ave lhon in ahile, chowkidar pu hoilouva bel kikhaina gal jep ma ana kijam chu amu mu lhon in, amanin jong apehpeh na adel phei lhon in, chowkidar pu umna aphah phah lhon in, chowkidar pu chu ave lhon in ahile, athi banga khohelouva ana kijam amu mu lhon in, amanin jong kho ahet theina dinga alo toh akou toh athu lhon in, chomkhat jouva hin anahna a kho ahin hen, kho ahet jouva hin, amanin jong chowkidar pu jah a chun, ipi ti hilai muna hoilouva na kijam ham, chule na gal jep ma bel akikhaina noiya mi ni dinga chu hoilang asuh hitam tin adong lhon tan ahile, chowkidar pu jong kichatna maisu pupum le ati kithing lha pum a chun, kei kache chun lhangdung kakal masang ahin gal a pat kaven ahile, chapang tobang mi ni hi bel kikhaina noiya ading lhon in, kei jong kalungdon jeh in kaumna a kona bel kikhaina lang chu kino tah in kajon phei in, lhangdung kakaldoh jou hin gal a pat kaven ahile, bel kikhaina noi chun chapang mi ni ana din lhon a, bel akijepna khao ana tuh lhon a, einung ngat lhon chu kamun, ken jong kaumna a kona ol ol a chun kanai phei in, koi nahi u ham, tin kadong tan ahile, amani chun bel chu ahin jep ging in, thum vei ajep lhon jouvin, kino tah a chun nih vei ajep pon, ajep poh jou ahin, ken jong kanai phei in, ka torchlight ma ahat lou jeh in, nai jep ma kho ding kati laitah in, amani chu ahung kinung hei lhon in, kei umna lang sang ahin ven, kei jong kalungdon toh kakichat them jeh in, gal a pat na chun kading den in, amani umna lang chu kakhol na hile, amel lhon kamu thei lhon pon. Amani chun akhut chalgel lhon a ahin koh lhon in, eikoh lhon jou ahin, katahsa pumpi chu eikituh a le eikikan khom bang a chun kachah lha jeng in, ken jong nai phei a vet ding kati laitah a chun katahsa achat thei pon. Iti kacha got vangin katahsa achat but mong mong pon. Kalight choi jong kakhut chu ahung kithing thing in, kakhut na kachoi torchlight chu kahin leh lheh in, kei jong chuti a chat thei lou le kicha tah a kaum laitah in, chapang teni chu bel akijepna khao chu atuh kit lhon in, bel khat chu ajep poh be na hile, kalung sunga bel ging chu akilang den in, akilah den cheh hilouvin, kapum chenga kacha thei louna ban in, kakhohetna ama cheh cheh in, kakhomu ama cheh cheh in, amani kavet jing lai in, kadinna a kon ol ol a kalhuh chu kahen, ahin, tol kachuh lam kahet lou ahitai. Aban ipi kati ham jong kahepoi tin, gollhang teni koma asei jou toh kitoh ahin, aumna nung lhon langa kon chapang tenin, "Henu, henu," tia anung akou gin chu ahin jah un, amahon jong ajah jah un. Akichat nu toh ahile, mun janga bel akikhaina a kon, amaho jong akom ajet lah ho, hujan gin, chapang tenin anung akou gin ajahna lah ho avet le le jongle, ima amu chom lou phat un, thi in langa chun mun janga pat ahung lhai suh un, khosung mipite umna lang chu ahin kidel det tauvin ahi. Hiti chun amaho jong khosunga thi in mun aphah phah uvin, haithe thu puma chun insunga alut un ahile, khosung mipiten jong amaho akichat dan u le kino tah a insunga ahung lhai lut u amu mu un, khosunga lamkai hon jong, bel akijep ma chu koi ham, ipi nati u ham, ipi dinga chubanga kicha tah a insunga nahung lhai lut na ham tin adong tauvin ahile, gollhang teni le chowkidar pan jong athilmu u le athilto u chu aseipeh un. Hichun lamkai ho jong alungdon un toh ahile, thil umdan dih thei ajah pouvin, amaho chu guhthima akihou lheh un. Hiche vang hi adih thei lou khat aume, chapang teni lha ham, hilou ham tin alung u akham thei lheh jeng un ahi. Alangkhat a amaho jong chutia lungkham le kicha tah puma aum lai tah un, chunglanga mun janga bel kikhai chu ajep pu a um banga chun thidah banga ahung kijep kit tan ahi. Hiche gin ajah jah un, chowkidar pu le gollhang teni maisu chu ahung kikhel lhon in, kichatna maisu pupum in, "Keiho kache talou diu ahi," ahin tin, alangkhat a lamkai hon jong chutia thilsoh aum phat un, khosunga hitobang thilsoh aum khah lou jeh in kidang asah un, akiu jong acha thei lheh jeng un, agave ngapcha chu koima aum tapouvin ahi. Hiti chun insunga amaho jong lungdong tah le kicha tah a aum jing lai un, bel akijep jong ahung thip chet in, athip chet jou jan sot nung ahin, khosung mipite jong thilong atoupui nau muna lungdong tah le kicha tah a aum jing lai un, in ninga kon ahin mi ni hi poh thethuh a akihoulim lhon le alhai poh gin chu ahin jah un, amahon jong insunga kona angai jing lai un, in polanga kon kihoulim gin le lhaigin ajah u chu in panga kon ajah jeh u hilouvin, in ning ho chu ahin vel lhonin, amani huchan chu khosunga aum hon jong ipi asei u ham ahethei lhon pon, a-o soh lhon dan chu chapang teni o soh toh kilou asah un ahi. Alangkhat a hiche chu ahet het un, khosung mipite jong achatcha ngam le a-upu ngapcha chu koima aum pouvin, lamkai hon jong hiche vang hi ibol khel u khat um hitam, ole thiseh a thi ahi lhon toh khosunga ipolut jeh uva alha hi langkha ahidem tin agel un. In ninga kon lhaigin ajah u jong akhohse cheh cheh in, abang le poh thei thu chun alhai lhon jin, abang le thu khat sei lhon hile kilom banga chun akihou lhi velvul lhon jin, in ninga kon kengkhonung gin ajah u jong akivel patna a kon vel 10 tobang avel doh lhon jou ahin, kengkhonung gin le husan gin chu ahung thipchet in, athipchet jou ahin, in chunga atou khom pet uva hin, chapang teni agihna room sung langa kon thil le lo poh lah lah a ahung kimailhah gin chu ahin jah un. Amahon jong hiche gin ajah jah un, room sunga koima aum lou dan le thil poh gin ajah jah un, in neiten jong room sung lang agave un ahile, lupna chunga mi ni akijam a ahin mu un. Agave a che nupi nun jong lupna chunga mi ni amu chu ol ol a kicha thim tah in anailut in, akom alhun lhun a chun pon chu ahohdoh in ahile, pon noi a chun koima ana um pon ahi. Ama jong akichat jeh in apet pet na chun room sunga kona insung langa ahung lhaidoh in, athilmu chu khosung mipite atou ho koma ahelchah tan ahile, khosung mipite jong aki u acha thei lheh un. Amaho jong aumnau mun cheh a thipchetna akivetto pet laitah un, in noi langa pat a hin chapang teni osuh a kon, "Henu, henu," ahung kiti tan ahi. Hiche osuh gin chu khosung mipiten ajah phat un, alung adon toh ahile, chapang teni anun jong ajah jah a chun, aki jong achan ahinlah, acha teni osuh gin ahi jeh in, ama jong acha teni tahsa insunga chu aven. Avet toh kitoh ahin, acha teni tahsa pon kikhukhum chu ahung kithing dehduh lhon in, akithin toh kitoh u chun nupinu jong acha teni alungset lhon val jeh in, acha teni tahsa athisa chu akol in, akalhah pumpum a chun, "Boi, nanun nangni sehseh, napa aumlou nung sunga kineppi tah a kanei, ipi dinga neidalhah lhon ham boi? Ana potdoh lhon hile chun, tun dama i-umkhom diu ahin, kasei nangai lhon lou jeh in, ilengkhom thei lhon tapoi. Boi, nachena lhon a nom in che lhon tan. Keiho neisuboi tahih un, neidalha tauvin," tin anun kap pumpum a asei jou u chun, in noi langa husan gin ajah u le, anu akouna osuh gin ho ahung thipchet in, chule chapang teni tahsa akithin jong ahung phan. Aphat jou ahin, anun jong, "Boi, lhase lhon hih in, nanun hin ngai lheh jongle hen, tun umkhom thei lhon tapon, lungmong in che lhon tan," tin lhatna anei tan ahile, anei jou a kon, in vel in kom ho a kon athipchet in, khosung mipiten jong anu sehseh in acha teni ahin khoukhah a, alet nung lhon ding kona hitia adalhah lhon dan chu agel un, apuna lheh jeng un ahi. Hichun khosung mipiten jong chapang teni tahsa chu ahin toupi un. Ahinla, thil husan gin ima vang aja tapouvin. Jingkho avah lhah ding kona hin, in chunga aum laitah un, in kot chu ahung kibeng in, akibeh jou ahin, in polanga kona chapang teni chun, "Henu, henu," tia akou gin chu Manghel hul a khosung mipite le anu chun ahin jah un. Khosung mipiten jong chapang teni lha hin anu angai lhon val le anu alungset val jeh a alhah lel lhon dan le anun lhahna anei jouva jong atahsa le anu aumpi jing dan le jingkho avah lhah ding kona anu adalhah ahi dan u ahin hethem un ahi. Hitichun jingkho avah lhah jouvin gollhang hon jong khosunga lhan alaipi un, alai jouvun chapang teni tahsa chu avuidoh paipai un. Avuidoh jouva kon jana kon ima thilgin aja tapouvin, ahinla nupinun jong achate ni angai val teng, achate ni aumkhompi lai agelin, achate ni chu akou kou tan ahi. Nupinun jong achate ni angai val jeh in, an nelou le tui don louva aumdoh in, jan khat hi ama jong akicholdo nung ahin, achate ni chu ajan manga ahung kilangin, achate nin jong anu umna langsang chu mailhai sela aven, avet lhon jouvin anu jah a chun, He nu, ana dam selsel tan, keini ana che lhon masa tange, tin asei jouva hin anu jong ahung kingkhang paipai in, ajan manga achate ni amu dan chu agelin, anun jong achate ni pul chu adou lel lheh jengin ahi. Hitichun phat le nikho achal bangin vadunga tui ho jong alhahsam a alhom gam phat in, khosung mipiten jong vadung akhel theina diuva lei adoh u jong asemphat un, asemphat jouva pat khosung mipite jong nidang banga chun lou akon khom kit tauvin ahi. Hitichun phat le nikho achal banga hin leiphung mun langa lou kona ana che ho vaigei tah le jan nung sanga ahung kile ho hin leiphung ahin jot teng ule chapang teni in anu akouna achengin aja ji un, aja seh u hilouvin leiphung akhel lhah jouva akinung hei teng leiphung chunga chapang teni ucha adin chu gala kon amu ji un, khosung mipite jong in lang jona kicha tah in ahung jam ji un ahi. Thusim akichai tai, aban ana ngah kit u hite, nabonun mangpha.